Agoo maŋbii, Onɔ Ji Onɔ TV nɛ. Mi Naa Anyele Perkins mikɛ nyɛ wieɔ. Wɔmiikpa nyɛ fai akɛ wɔ television station nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ekɔŋ awo shishi ni wɔwo nɔ ni eya ŋwɛi. Wɔbaakase Ga hu fioo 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 kɛyashi nɔ fɛɛ nɔ baajaje. Wɔmiitsɛ mɔ fɛɛ mɔ, Ga shikwɛɛbii kɛ mɛi ni jɛ kpokpai krokomɛi fɛɛ nɔ, mɔ fɛɛ mɔ abafata wɔhe koni wɔwo Ga nɔ ni eya ŋwɛi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Makpa nyɛmimɛi Gamɛi fɛɛ fai akɛ, kɛ awo Ga nifeemɔ ko nɔ, akɛ nine, akɛ kɔŋ awo shishi. Ejaakɛ shi mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa ŋwɛi. Kɛji waa ŋoŋo flo, ona, nɛkɛ, ni waa ko bɛ mli, enyɛŋ enyiɛɔ? Dabi. Waa ŋoŋo flo enyiɛɔ? Dabi. Ja waa yɛ mli dani enyiɛɔ. Wɔbaakpa fai waa. Ni mijɛ Asɛnta shishi, mina mɛi wa mi, Gamɛi, shi bianɛ mɛi fɛɛ gbɔjɔ. Shi mile akɛ nyɛmimɛi Gamɛi, wɔkɛ wɔ gɔnti kuɔ kɔmi. Ni ale wɔ, ale wɔ jogbaŋŋ. Wɔyɛ mɛi yɛ Ga. Ni miitsɔɔ akɛ shi wɔyɛ Gamɛi. Ni miitsɔɔ ahiɛ nitsumɔ. Gamɛi, akɛ kpana kpana, ni ale amɛ jogbaŋŋ. Hewɔ wɔmiikpa fai. Wɔnyɛmimɛi, ewo nifeemɔ ko nɔ. Ebaaye bɔ, wɔ fɛɛ wɔbaawa, wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ baawo shishi. Koni eya hiɛ. No hewɔ bo mɔ ni oboɔ wɔ toi, aloo okwɛɔ wɔ shwane nɛɛ, miikɛɛ bo akɛ, ohe hiaa wɔ. Tswa omanye aba. Yao. Yao.